استحييت تعصيني. Kono taxu a ga tengene o Soninkara bireyen kamma. Soninkara bireyen ga alhala be sasa, o na mulla koyo su, o na masdan bane, o na ke ɲankandi. A di ɲodi xonu, o na dangindi, aywa, en direct ɲa xa, Alla ma kitay. Yo, su gana simme, o gana taxi, o bire moxo nga me sasa. Bire moxo ke, mogar taxu ko gari taxandi. Ni i ro tobbe tobbe nin kamma, masala ngilaw ɲani kamma, a do na soron kilunga ni yankandi, aywa, fi ke ga tengene alhala be. O suwatu nanti kube ni ga xara, o xarangano, i mi bibiro kani noxo. I bibiranto ni minne, capital ni, wal kengantey, nan daga, aywa, tere gunnu. Fi fillande, o nabur murano be ga nabur murini. Nabur mure ke, aywa, i gana naburen kita, nabure ke, i ga ɲana alhala be. Aywa, kengen xo, kofon demande, gannin soronga kebe deberni, ado sasa soronga kebe deberni. Ba ado durgotoy be i gan xawi deberni, digamen ɲan ken xa kam. Lemunu ku i tarbiyande, na lemunu lagani mara silamaxu mare, o kofo noxo lemunu nga fonnan xawinga i ga alhala be, i ga sigirxe be, o digamen ɲan ken kam. Ta marana moxo be, ado de ga fayini katta, aywa, mere kani, serengan xawrone, an na ɲa mairie, walla an na ɲa ministre, walla an na ɲa militaire, walla an na ɲa police, walla an na ɲa gendarme, walla an na ɲa fontana gel fanka ke, aywa, fanka ke golɲa lomonga, i kura lomo nan kefiya. Soninkara ga fayini kati kenga moxo be. Kengana dangi xanne ke me jato ga digamun xanne ke be sasa. O ga tina sankuna, walla nta sankunu. O na digam ken xa kam. Kengana dangi, yaxaru be go moxo kani no. I xaranŋen di xaranbalaxu. Ado o diga biren me kamma. O gi nafixin moxo be. Adi o gi toxo kani, xoto be gi kamma. Soninkara, xima be gene ganni sasa, xima be gey, manendi ken sabuda. Kengana dangi, a tabaqiya, o ga xawan sannaxu kebe o ga kono, ken horeɲa, ken komeɲa, ken jareɲa, ken sakkeɲa, ken tunkallemeɲa, ken kiya, ken kiya, o na digamu ken xa kamma, a ga batu be toxo, aywa, kofo noxo. Kengana dangi, Soninkara, aywa, indimage ngi ɲa o do xantanani o digi taxume kamma. Yalo do batte toxiya, wali di batte toxoya. A ɲa ke ɲa o jaman noxo ɲa o, walla o ɲa jaman falleya. Sili kamma. Tuwanan feti, aywa, killi bani xaranŋe. O gana tuwano, onda suwa. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maro mu silamini, soninko, soninkan kan mukkano. Xa duna da noxu su, o daga kuɲi, silamaxu kuɲinde, o daga kuɲi, bani suga haqqeti kebe, waxti ke kuɲinde. O Allah subhanahu wa ta'ala, o ɲagana, kemene kalla untenga ganna jomu jidi kofo ke noxo. Yo kengana dangi kena taxiya gele juman taxu, juman noxudun xullun taxu. Taxi ke ga digamunu kebe kamma lenki kenni o bireye keya fini korosinden do o yaxar wallendanga. Fini yogoni ɲano o gollu yogono wi deberni anani gollu ku inti tere killen kamma. Gollu ku inti tere killen kamma. Hikma nga man kante ngo gollu no. Hikma nga ne kebe kenni ana follo noqu, noqu be a dagan xawa. Fiyo anga deberni fi sire ɲani. Xa fi sire ke a gani deberi haqqetin fututa ɲa fi bure. Digame yogo anga kono digan sire ɲani. Xa gani kongi haqqetin fututa ɲa digan bure. Golle, aw faranforono a ga na deberi haqqati. Digame, aw faranforono a ga na kongi kongi haqqati. Haqqatini ŋa na ɲa gollun do digan konginto, haqqatini ŋa ni fati, walla i ga na haqqatini fati ŋar ɲaŋono. O gar ke digame ko, o gar jokke be kamma. O yimi ga na fayindo kani ku noxo. An ga ɲini mare miskino ŋo maxa. Mare miskine ke a na xaji. A na sine ɲa ga jarin daga na le capital ni kumu mansu. A na i su yila docteur suntu dono a ga ma xurfa wure. Yimman binne suntu do a ga ma tusa wure. Aw yitten foson su a wa summinni. Aw gille aw xenne. Ke mare me woti nanto sumpu ɲani. O woti nanta a tono, o tono ɲani. A bono ɲani, o bono. A ga na suno, o suno. A ga na sowo, o sowo. Xanti kitene ko fo ke noxo ŋa. I ga mare me ke, i ga demana moxo be an ga mulla, ganta ti dantanto. Haqilanto kitene ko fo ke noxo ŋa. I ga mare me ke, i ga demana. A ga jare ke, daga na liye ke, jare ke sormado. Xa yogoni ku Allah subhanahu wa ta'ala di kuma haqile ɲimmeya. I faga ken ŋotinte be ga daga na liye ke, i faga tuhumana nanti terende ɲa liŋa da tara ɲeme ɲani. Ka wo ka salama ale, debe wo debe salama ale. Ma i gi lerni yogoni xa na ti, fo ɲaana maxa, ke daga na liye kundu fo ɲaana maxa. I ntaxa tu nanti, miskine ɲani a giri, a wi yonki saha ɲa muru. I na mungu do ken su batte. I na hinne ke be gan xawa a deberne, i na hinne ke yilla, i na ɲa falmaxan sefende, i na ɲa tuhuma. Sasa, ke golle kundu golle ɲoxunte ɲani. Xa, fu be ga ɲoxunte yi, o faga tengeni ke ɲa, o digame jok ke ɲa kam. Ke mare me be ga debu ku noxo ŋa ga yilene, ma ga jamanu ku a ga yilene, a ga yonki saha muru. Allah gani xalifu legey kota o kota su. An ga soro walla sumpu ku noxo, i ga nabure mugandini, yogo natindi woto kumande, yogo natindi gumbo keri, yogo natina nde, aywa, maronga ndi cakuni tamdeni kan. Ku xalisini be an gari bagan sas. Na woton kumande, ma wotoni fili kumande, ma wotoni sik kumande, ma gumbo keri, ma gumbuni fili keri, ma marin cakuni tammu xobo, ma tonumu maɲi ma xobo. Kun xalisini yal mare meke, a gan jare na hataginte meɲa. Furenga saqa. A soxo falle na bononga na bagandi. A gani biranta ko hataginte nga nabure ke kude ga yonki sahan kita. Am kine ke haqqati. Sasa kallen falle ke nabure go bogu. Golle ɲa am ɲangi haqqati nga. Gollen xa gam ɲangi haqqati, o ke ɲa ko to gol ngar ɲangi. A faga ɲa gol bure kiya. Maramme ke sara mbuca hinne. A duwa nga no nga ken nabur xore nga bagandini. Hinne a do xaje ke gani yilen fina an na surey. An na nabure ke kini an na jarete. Dar sumpu xattin xolle. Lenki sumpu xarallin xolle. Sumpu xarun kawa xariyen gobo. Sondomon kawa hinno wulloxo. An ga na fayi haro xoxono kubeni ga do batte, i ga langa langana. I ga nabure murunu kude i ga golɲante. Yogoni murunu kude i ga kille kitte, i ga tele tere gunnu. Har tere gunne ndege nga, a ga me kefi o digan, digamu be o gi i sembe na digi o gi kara wutu nanti, ewa, o nan xaw tella muru falle. Xa, an na ɲi korinte ɲani, aw killi murini, aw debu ku noxo, aw nabur murini, aw murun mare me maxa nan ta danga. Magar ko yimme, xadi ndema naburu ndelle, nga mulle na golle yogo deberi, ken golle ngila wa du birandin tey, ngin ko famburandini, nga korina begi. An na ɲa gar kube ni tirindi yimme, i na bara, i balle fede, i lantini mbara ɲimme, i tina a, anti nke maxa sasa. A, nke me ku sino muma mene, nke me golɲan ka gollen tey. Nke me nti golɲan ke na xane muma. I gol lenjurunu ku ini kuwa kinnanga lenjur xajinto. Xa ke mare bane bane be a ga ɲa konde, a ga ɲa kona da nanti fonti maxa. La qadar Allah, fona kita. Har kalle ge fe. I na raga nanti lemine ke ya, masala amare me ke na buro buna maxa. Walla i doro koso dime. Walla i na wore nanta kara, walla xaji, walla da accident me debere. An ga walla ser bane ke be gem dunge. A ga nabure ke bagandini, ken haqqeti biranbe a hataginten ga yi. An bagandini kun haqqeti ni. Wacca, ken nabure ga bogu haqqeti, ken haqqeti sasa. Est-ce que o ti an daga Alla muriya, ma an daga toxo muriya? Est-ce que an daga sumpu ɲa soli, ma an daga an toxoni ɲa soli? Donc, ke ɲa ni gollu ko, ko nanti golle ngam deberi dingira. Dingira be a gan xaw deberine, golle ke ɲa ni golle ɲoxunte, a ɲa ni golle ŋarɲanŋe. O nan duroxoto biranbe, kofon noxon ŋa, tampinto be go maxa kofon noxon ŋa, i hataginte nga nabure, nabure ke ga fo suroni haqqetin be. I yonki nga fo suroni haqqetin be, o nan duroxoto o na nabure ke rey. O maxa wara man yonki nga ntaxa nafana biranbe. Yonkin bogu, walla yonkin taxa nafana. Walla fo giri, kebe hari sere be an xonne ngena ga hinnenan. Amma renme na gira na ti hinnenan ken haqqeti. A ga na ɲa xonne hinne bara ɲa ga ɲa sumpu hinne bara. An ŋa ti nan ken bire ke ta sumpu daga men taxa ya. Donc, ke ɲa ni o no haqqile toxo me. O sumpuni ku be ni ga do batte. A ɲa korinto ku be ni ga maxa kofon noxo. Ma toxoyinto ku be ni go maxa kofon noxo. Yollo gi fayinti yaxu bane ya su, i kunno fayinti yaxu filli ya de. Yollo gi fayinti yaxu filli ya, i no fayinti yaxu naxati ya. O na duroxoto, o no haqqile toxiya. O na maxa golle deberi, golle be a ga nti taxa, an ga ma ken deberi, a ni xo an ga soro kuyi ma kutindindu. An ga Alla kutindindu. Ken ga na dangi, nabure ke mi me jaate be o ga digamuna kamma. Soro be ni Alla halange a kundu. I kun fayindini kat nabure ke a nanti nabure ke a na sukane. I ma famu nanti nabure ɲa na su falle. Nabure liya, nabure ni golɲaŋana gele duna haju suwa, a do lahara haju suwa. Nabure li duna hajun suwa golle ngolli, a ri golɲa duna hajun suwa danŋa, na li golɲa lahara hajun su danŋa. Xa i be ga na duna hajunu kuwa ɲa nabure nda golɲaŋana, na lahara hajunu ku ɲa nabure nda golɲaŋana, an ke lantaxa ken nabure ron kille an ga munne fente. Ke digame xamana ngen kebe. Nabure liya nanti haju ga ŋa yonkin sahambalaxu ga ŋa, nabure ke na, aywa, golli a na yonkin saha ke a na baga ŋa. Yonkin sahambalaxu ke, watte ke a na wurgi bakka ŋa. Nabure liya nanti kori ke be ga ŋa, nabure ke na golli a na kori ke a na konko bakkan kamma. Nabure liya nanti hammini ku do hajuni ku be ni ga ɲin kollan kamma, a na golɲa a na kungurgi bakkan kamma. Xa nabure ŋa na ɲa ga maxa. An ke abada an do kori ɲagen. Aw an ŋer kori ke, mana hammini ku do hajuni ku, an ŋer kuɲa ɲa nabure nda golɲaŋana. Bawo nan fa hammu kiya muɲini, an daga gilla, an daga xenne, nabure nga soxa, an ga ntaxa munne fentey. An fa an mare me ke, an fa walla, a tampinte ke ga birigi birigi ni tampiye ke noxo ŋa, an nabure ke an ga, aywa, kellagana an ga tumandintey. Donc, nabure ŋa ra falle. An nan saraxunden kane, an nan dinanden kane. An ga na ken deberta, an ken naburen tonon kita. Xa an ga na dinandan saraxun ŋa, an ga na kullo toxo falle na nabure lo kane, na ɲa xo nabure mentu du. Ha, aw xa an ke ŋa ma nabure ŋa, an ga ma ri a kite yimme ŋa matu, an ga na daga xumine xada na ɲillen nimsana, duna xada an ga na bakando gaccin na bu. Ko ano maxa noxodon xulla xo be o gari sugandi ke jumantaxe kundu. O goto na ekin maromu ŋa. O dina xilfati kamma, o dina masala, o dina mi haqilu ɲankandi. Kudo, kofo ke sumpu ke be ga kofo ke me naxanen ŋa, fo ga tallan kappe moxon be. Walla. Lenki sumpun xenpe ku be ga kombo bane, faban tikka kuntinti tikkiti me i ɲa me da faban bano, banaxu ngobo. Nke bara banaxu, ndunŋe Alla banaxu, haron ke fi doron bane lantu kocce ŋutu. Nin xanne ŋutu kammu sumpuran buru ni mugu titoru. Keta hama wori kanin kere siginto. Munafeqini nger to dundo punya sumpu kutano yitu xoro ŋure. Haron simme biranbe mere gumange ɲi guma bane. Digan xan bane sogo bane. Anni wunge ɲi bane. Killemme ɲi gilloni sumpunda. Saraxu ɲi dono ɲa. Walla ɲagana subhanahu wa ta'ala. Alla ganna berkero digamu kuwa. Fube gana ɲa maxa gemme sawaba gel digamu ku noxon ŋa. Kena tawfiq min Allah azza wa jal. Fube gana ɲa gel firgetu do fimbiyu nene digi jappu digamu ku noxon ŋa. Kenna gellin ke yimme do shaytane. Walla ɲagana subhanahu wa ta'ala ganna yampi maxiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.